Хәмәгыз, хөрмәтле тамашачылар. Халык иҗады ынялары циклынан сираттагы тапшыруыбыз бер нитиклем гадәти рәвештә булмаячак. Тапшыру нигездә Өфе дәүләт сәнгать институтының актерлар бүлегенең быелгы сыгарлыш курсы студентларының сәхнә теле буенча экзаменга әзерләгән материалларыннан корылды. Минем белүемчә, институттың тарихында был күренеш беренче тапкыр һәм ниндәй максат белән булай корылган сәхнә теле буенча экзамен, максатка өлгәшелдеме, ниндәй материаллар файдаланылды, ошо сорауларга җавап алырсың. Мин институттың режиссура һәм актер осталыгы кафедра мөдире, профессор, Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшмәкәре, Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Габдулла Гайгылязовка һәм шулай ук курстың сәхнә теле буенча укытучысы, Башкортстанның халык артисткаһы София Шәрифулловна Корбангалиевага мөрәҗәгать итәм. Бына ошо формала сәхнә теле буенча эшләү фикере, уе, теләге безнең иң тәүдә бына сәхнә теле буенча укытучы София Шәрифулловна менән алдыбызга ике максат куйган. Ул максаттың береһе бына ошо яшьләрнең халык иҗатын үз итеп, күңелләреннән үткәреп, аңлап, тәмен, тоеп, уның әһәмиятен аңлап, төшенеп, үзләрен бына ошондай халык иҗаты өлкәһендә ниндәйдер әзерлек курсында үтәргә тиеш дигән уйлаган максаттан килеп сыкты был форма. Икенче максат, бына быел улар институтты бетереп сорып китәләр. Театрда да кайда гына эшләмәһендәр, бына ошо институтта башланып җибәргән мөмкинлектән соң әлбәттә ошо халык иҗатын үзенең киттәләренә, иптәшләренә, яшьләргә ошо безнең аңгыларыбызның әһәмиятен пропагандалауга әзерләү дигән бер өмет белән башланып киткән эш бу. Инде ниндәй материаллар, нимәләр ничек эшләнгән, был турында София Шәрифулловна үзе әйтер. Материалдар башкорт халык иҗаты томдарынан алынгайны һәм шулай ук Гатагай Сөләйманов мирасы. Менә Башкортстан газетаһында даими рәвештә басылып килгән Гатагайның мирасыннан алынган материаллар да бар шулай бит. Әйе, бына Байрамбикәне Гөлбадыянды ысынлап та шул газеталардан алдык инде. Легендалар һәм риваяттар томынан алганныгыз бит инде башкорт халыкларының. Әйе, унан да алдык. София Шәрифулловна, менә бында әлбәттә үзегезнең курсыгызның, менә бу курс һезнеке бит сәхнә теле буенча. Индивидуаль мөмкинлекләрен менә безнең алда бит инде Карван Һарай егетләре бар, ошо курста укыган. Аларның ике лауреат бар, ике кызлар бултырамында. Лауреат кызлар бар. Шуларның мөмкинлекләрен файдалануды күзеңдә тотканлыгылар инде. Әлбәттә, материалларны биргәндә һәрбер студенттың мөмкинлекләрен күз алдында тотылды. Уларның үзенчәлеклеген, уларның иске дөньяһын ныграк асу, һәммәһенә үзенә якын булган материалларны бирү күздә тотылды әлбәттә. Уларның үзләрен ялып итеп был хайлауга, материал хайлауга. Тик был материалларда теге революциянан һуң калган, бигрәк тә 30-нчы еллардан һуң калган дингә, муллаларга карата стереотип караш сакланган. Шуның өчен мәсәлән, сынапта Байрамбикә, Гөлбадыяндар бит инде 30-нчы елларда язып алынган шулай бит. Бездә илдә синфи көрәштең иң кызып килгән мәле, аны яһалма рәвештә кыздырган мәл, әлбәттә
Байлар һәм муллалар алар синфи дошмандар дигән күрдектән сыгып, язып алучылар да шунда ошо йогынтынан азат булмагандардыр инде. Азат булмагандыр әлбәттә. Һәм бында минең сатагы шуны әйтеп үтәргә кирәктер. Бу айрылса Байрамбикәләр иделә. Язып алучылар кайһы бердә халыктың янны теленнән әдрәк ситкә китүдә бар, шулай бит. Күзәтелә. Үзенең телен, үзенең язма телен кертеп, әдрәк үзенсә үзгәрткән моментлар да юк түгел. Бар, ул моментларда бар. Был әлбәттә берни тиклем аны ярыландыра, был әсәрләрдә. Чөнки халыктың янны телендә булса ул байрак булыр иде. Ләкин ничек ярылган калай таһым, һез шулай файдаланганыгыз дип Материал безнең өчен. Әйе. Ну, нимә дип әйтәйек? Әйдәгез моны ошо Өфө дәүләт сәнгать институтының сыгарылыш курсы студентлары башкаруында халкыбызның йырларын һәм легендаларын караек, тыңлаек. Рәхим итегез. Күптән булган тидер. Ул вакытта башкорт иле куе урмандар менән капланган булган. Таударда мылтык тавыштары ла ишетелмәгән. Аюдар, боландар таудан тауга иркен күсеп йөрер булгандар. Зур сабынлыктарда кетеү малдар йөргән. Ышыруда башкорт йортында Байрамбикә исемле, кара кашлы, кара күзле, Халыударның халыуы бер кыз яшәгән. Уның халыулыгы тураһында бөтә яйләүләрдә һөйләй торган булгандар. Башкорт йортында уның кеүек халыу кыз булмаган. Байрамбикәнең Татлыбай исемле һөйгән егете була. Ул күп вакытта Татлыбайдың батырлыгын, үткерлеген мактап йырлаган. Яйләүдә Татлыбай кеүек оста уксы булмаган. Ул бер нисадымдан торып атканда уғы энә күҙенә лә тия торган булган. Татлыбай мәсеткә лә бик кирәк йөргән. Шуға ла Аллаяр мулла уны бик үк яратып җитмәгән. Бер вакыт көн кискә авышкас Байрамбикә тау ыңгырына еләккә китә. Ул музгаһы тулган сигелә киеп кайтыр юлына сыкканда, хак колагына ниндәйдер ят тавыш ишетә. Был ниндәй тавыш булыр икән дип ул тавыш килгән якка китә. Бираз бара төшкәс вак-ваклыктарда сып караһа, ниндәйдер ят кешеләр йер казып йөриләр. Йерде кадалар да, унан сыккан ялтыр таштарды ситтә катып торган бер кешегә бирәләр. Был кеше капыл болан күргән артландай Байрамбикәгә күз ташлай. Байрамбикәнең коты усып, яйләүгә табан йөгерә башлай. Ул хәле бетеп, яйләүгә кайтып керә. Бурам алдында йыелышып утырган карттар уны аптырашып каршы алалар. Ул уларга генә киләлә. Анау тауның өңгөрендә әллә нинди ят кешеләр йер казып йөриләр ди. Был хәлде ишеткәч тә бөтә яйләү аякка баса. Шул арала ил карттары Аллаяр муллага кеше җибәрәләр. Аллаяр мулла йылан кеүек хәйләкәр кеше булган була. Ул байдар, акакалдар, ярлылар арасында сыккан тавыштарды ла бик тиз туктата торган булган. Бына бер заман хәлмәт кенә атлап Аллаяр мулла килә. Мөхмин мусулман бәндәләре, күңелегездә ниндәй борсу алды? Ни өсөн миңа кеше ебәрдегез? Хәзрәт, ни өсөн безнең йөребезгә сит кешеләр килде икән? Ни өсөн улар безнең йөребезне казып йөриләр икән? Һез һөйләгән сит кешеләр ул ямәгать ак батша илчеләре булыр. Уларның уйдары кара булыр. Бүре көтүгә инһә һарыкта ашамай калдырырмы? Юк. Әмма уларда көз күп. Улар менән көрәшеү авыр. Улар безнең ергә яхшы ният менән килгән булһалар, асуландырмаска кирәк. Улар тик безнең ердә яшәр өчен рөхсәт алырга тиештәр.
Бұл не хәл? Ситтен келген кешеләргә без башкорт йортында яшәргә рөхсәт бирергә тиешмени? Мулла эндәшмәгә садак күнәләр. Бұл хәбәрде яйлаудагы егетләр дә ишетеп кала. Улар буны ишеткәч тә бер көрһенеп, бер һелкенеп алалар. Бердән уларның был кешеләрдә күрү теләге туһа, икенсенән сәмләнеп тә куялар. Ләкин Алла яр мулла гына үден тыныс тота. Ул был вакытта мамык мендәрдәр өстендә кунак көтә. Бына бер төркем һабайлар уның бурама һәргәнә килеп туктайдар. Шул вакыт озын кәүдәле ыспай киенгән бер кеше уның каршына килеп баса. Миңә йырдарда макталган акыллыларның акыллыһы Алла яр мулланы күргә мөмкин булыр микән? Ултырыгыз, хөрмәтле илсе. Алла яр мулла мин булам. Бер диңгездән икенче диңгезгә тиклем яшәүче халыктарды үз хөкеме астында тотучы ак патша мине башкорт иленә илсе итеп ебәрде. Минең исемем Маврин. Бөек ак патшаның көсе зур, көдрәте киң. Ул дошмандарга куркыныс, яхшыларга мәрхәмәтле кеше. Башкорт йортының yerендә бик зур хазина ята. Бөек ак патша миңа шул хазиналарны күреп кайтырга кушты. Бында һезнең ярдәмегезне сорарга әмер бирде. Ул һезгә изгеләрдән изгеһенә бүләк тә ебәрде. Бөек ак патша һезгә тагыла шуны әйтергә кушты. Әгәр һез безгә ярдәм итһәгез, ул һезгә дия күтәр алмаслык алтын бирәсәк. Һез халкыгызга әйтегез. Улар безгә насар күз менән карамаһындар. Без башкорт йортына яхшы ният менән килдек. Без бары башкорттарның үзләренә кәрәкмәгән әйберләрен генә эзләйбез. Тимер тымыр, һәр төрле тау-таш тугымдарын гына тикшерәбез. Аллаһы Тәгалә язганы булыр. Муллаларның муллаһы, изгеләрнең изгеһе. Минең тагын бер сөалем бар. Мин бында килгән сакта бер кыз күрдем. Ундай кызды минең бер илдә лә күргәнем юк әле. Кем ул? Хөрмәтле илсе, күзләрең үткер икән. Ул башкорт йортындагы матурдардың матуры Байрамбикә. Яхшы һунарсы булһаң, уның йөрәген үзең ярәхәтләргә тиешһең. Уның егете бар, Татлыбай исемле. Байҙарҙы мәсхәрәләп йөрөй. Алла бының өсөн уға яза бирәсәк. Һин ул матурға яҡынлашыр өсөн ислам динен ҡабул итергә тейешһең. Әгәр ҙә һин беҙҙең динде ҡабул итһәң, бөтә башҡорт йортоноң ышанысын ҡаҙанасаҡһың. Байрамбикәнең күңелендә аулау ҙа еңел буласаҡ. Мавриндың ислам динен ҡабул итеү көнө килеп етә. Ҡояш сығыуға йәйләү тау битен ҡаплаған урман шикелле халыҡ менән тула. Маврин аваз уҡый башлай. Динебеҙ көсәйә, ислам ғалимы киңәйә. Маврин әфәнденең беҙҙең дингә сығыуы ул, бөтә башҡорт йортоноң шатлығы. Беҙ уға һәр төрлө ярҙамды күрһәтергә тейешбеҙ. Минең арттан ҡабатла.
لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Шайқанлы яйләүдә зур мәҗлес оештырыла. Биш бармак бешерәләр, уен оештыралар. Яйләүдәге һылыу кызлар Маврин ултырган калкы урын алдында биергә тотыналар. Байрамбикә лә Маврин алдынан бернисә тапкыр биеп китә. Мавриндың каны тагыла ныграк кайнай башлай. Байрамбикә алары бултырган Мавринды күреп ытыргана, Мавриндан касып киткәһе килә. Ул арала Мавринның колагына акһакалдар Байрамбикә турында нәмәләр һөйләйләр. Шул вакыт Байрамбикә бейей кызып китеп, Маврин янына якынлашканын һизмәй дә кала. Маврин яшен тиҙлеге менән Байрамбикәсенә ебәкшәл ташлай. Байрамбикә аягын яңлыш баса ла, тиз генә халык араһына инеп югала. Бынан һуң Ак батшаның илсеһенә тап килмәскә тырыша. Ә Маврин Байрамбикәне кулына төшерү өсөн бөтә көсөн сарыф итә, бер нәмәһен дә кызганмай. Бер вакыт Байрамбикә Татлыбайын һунарга озаткас, йылга буена төшеп үҙенең яраткан таш эргәһенә килә. Татлыбайын уйлай. Һағына. Ул бернисә айдан һуң Татлыбайҙың кәләше булырға йыйына. Уның турала улар һүҙ ҡуйышҡандар. Шул саҡ уның баш осонда бер төйлөгән һауа ярып өйөрлө босоп йөрөй. Ул йәшел үлән менән ҡапланған ергә ҡарап үҙенә аҙыҡ эҙләй. Бына ул ҡанаттарын ҡапылына йәйеп ала ла, түбән табан ҡыйылып атылып төшә. Ниндәйҙер бер ҡош балаһын үҙенең үткер тырнаҡтар араһына ҡыҫа. Шунан һуң ҡанаттарын тағы йәйеп босоп китә. Һауала меҫкен ҡош балаһының мамыҡтары менән ҡаурыйҙары ғына осоп ҡала. Байрамбикә йыртҡыс тырнағына эләккән ҡош балаһын ҡыҙғанып һыҡрана. Ул ниндәйҙер бер күҙгә күренмәй торған бәхетһеҙлекте һиҙгән кеүек була. Шул саҡ ағас араһынан ниндәйҙер бер ятауыш ишетелә. Бер кеше килеп сыға. Туп-тура Байрамбикәгә табан атлай. Байрамбикә? Донъяла һинән матур ҡыҙ юҡ. Мин һине һөйәм. Һиңә ғашиҡ булдым. Кил, мин һинең түштәреңде алтын таштар менән биҙәрмен. Татлыбай бит ул ярлы. Уның йыртыҡ бишмәтенән башҡа бер нәмәһе лә юҡ. Кил, минең менән бергә бул. Маврин Байрамбикәгә яҡынлашҡандан яҡынлаша. Байрамбикә ҡурҡып йәйләүгә ҡарай йүгерә башлай. Шул ваҡыт Маврин Байрамбикәне ҡыуып итеп елкәһенән басып ала ла ергә йыға. Байрамбикә ярҙам һорап: «Татлыбай! Татлыбай, ҡотҡар мине!» дип ҡысҡыра. Уны бер кем дә ишетмәй. Байрамбикә Мавриндың биттәрен тырнай, ҡулдарын тешләй. Ул Мавриндың ҡулынан ысҡынырға. Һуңғы тапҡыр үҙенең һөйгәне Татлыбайҙың исемен телгә алырға теләй. Тик булдыра алмай. Тимер бармаҡтар ҡыҙҙың үңәсен быуа. Байрамбикә һушынан яҙа. Байрамбикә һушына килә. Бер ни тиклем ваҡыт уның башы тимер менән һуҡҡан шикелле сымсынып ауырта. Үҙенең ҡайҙа икәнен, үҙе менән нәмә булғанын да төшөнә алмай тора. Тирә-яғына ҡаранһа, йәшел сирәм иҙелгән, күлдәге йыртылған, үҙенең ҙур бәхетһеҙлеккә осрағанын аңлай. Тағы ергә ауа. Намыҫынан йөрәге таша. Яр буйындағы ҡуйы сиҙәмле кәҫтәрҙе тештәре менән кимерә башлай. Яр буйындағы таштарға биттәрен бәреп йәрәхәтләй. Тик ерҙән торға көс таба алмай. Үлергә! Үлергә! тип өҙгөләнә ул. Нишләттең? Һин бит Татлыбайҙың намыҫында,
Минең бәхетемде лә алдың. Намысымды алган, сөйәнемде алган булһаң артыгырак булыр ине. Бераздан һуң Байрамбикә аягына баса. Тирә-ягына карана. Оялуынан башын түбән иеп, тиз генә урман куйлыгына инеп югала. Ошо көндән башлап Байрамбикәне яйләүдә күргән кеше булмай. Уның тураһында имеш-мимеш хәбәрдәр генә тарала. Имеш Байрамбикәне бер йыртҡыс ашаган. Имеш Байрамбикәне калмык байлар урлап киткәндәр. Имеш Байрамбикәне Татлыбай яратмаган икән дә, Байрамбикә шуның өсөн һыуга ташланган икән. Татлыбайҙы ҙур ҡайғы баҫа. Тере булһа үҙен, үлек булһа мәйетен табасаҡмын тип Байрамбикәне юллап сығып китә. Был ваҡытта инде Маврин башҡорт йортонда үҙенең эштәрен бөтөрөп, кире Мәскәүгә ҡайтырға әҙерләнә башлай. Ул алыҫ Мәскәүгә Аҡ батшаға бик күп хазина тейәп алып ҡайтмаҡсы була. Аҡ батшаның хөрмәтен өмөт итә. Шул ваҡыт уйламағанда Байрамбикә килеп сыға ла. Маврин янына килеп һыҡрай-һыҡрай ялына. Мин һинән балаға ҡалғанмын. Инде һин мине бында ҡалдырма. Тыуасаҡ балам хаҡына ғына булһа ла үҙең менән бергә Мәскәүгә алып кит. Мәскәүгә башҡорт ҡыҙы алып китмәһәң, ҡыҙҙар бөткәнме унда? Юғал күҙемдә! Ҡыш яҡынлаша. Төн яҡтан һалҡын елдәр иҫә башлай. Ә Байрамбикә һаман урманда. Ул йортһоҙ, төбәкһеҙ ҡарағай кеше кеүек. Бер ауҡамдан икенсе ауҡамға, ҡыр еләге үлән тамырҙары ашап көн итә. Татлыбай һунарға йөрөүен ташлап, көндәр-төндәр буйы Байрамбикәһен эҙләй. Осраған берәүҙән Байрамбикәһен һорай. Тик Байрамбикәне күргән дә, ишеткән дә кеше булмай. Бер ваҡыт Татлыбай сәкмәнең ҡулбашына һалып, урман буйлап ҡайтып килә ятҡанда, юл ситенә яҡын ғына үҫкән ҡуйы ҡыуаҡ төбөндә ятҡан бер ҡатынды күрә. Әкрен генә яҡынлаша. Күрә ҡуйы ҡара сәс толомдарын туҙҙырып һыртына япҡанда, битен түшен ергә ҡаплап бөгәрләнеп ятҡан. Бисара ҡатын әле өшөй, әле ҡалтырана, һыҙлана. Татлыбай эренән уҡ кеүек атылып төшә лә ҡатын янына килә. Ҡыйыр ҡыймаҫ ҡына ҡулын һуҙып, ҡапланып ятҡан битен үҙенә табан бора. Байрамбикә! Аҡыллым! Һиңә ни булды? Ни өсөн һин урманда ҡасып йөрөйһөң? Татлыбай! Мине харап иттеләр. Инде бынан һуң һин минең турала бер ҡасан да уйлама. Мине онот. Татлыбай! Мин унан балаға ҡалғанмын. Мин хәҙер иң бәхетһеҙ, иң ярҙамһыҙ кешемен. Мин ҡайҙа, ҡасан тыуғанымды ла, һиңә биргән вәғәҙәләремде лә оноторға тырыштым. Миңә хәҙер уларҙы иҫкә төшөрөү ауыр. Татлыбай, мин һине йәшлегемдә булған бөтә көсөм менән һөйгәйнем. Юҡ. Хәҙер дә мин һине һөйәм. Хәҙер дә һин миңә яҡын. Тик беҙгә ул көндәрҙе иҫкә төшөрөү мөмкин түгел. Мин хәҙер һулыған бер гөлгә оҡшайым. Үҙемде терелдерә алырлыҡ көс таба алмайым. Һиңә булған мөхәббәтемде мин үҙем менән бергә ҡәбергә алып инермен. Был һүҙҙәр Татлыбайҙың йөрәгенә барып етә. Байрамбикә, бына был тауҙар, урмандар, минең уғым менән атым шаһит булһындар. Мин һине бында ҡалдырмайым. Әйҙә эйәремә ултыр, йәйләүгә ҡайтайыҡ. Һиндә ғәйеп юҡ. Балаң беҙҙеке булыр. Үҙебеҙҙең балабыҙ итеп тәрбиәләрһең. Байрамбикәнең ҡыҙы тыуа, уға Гөлйемеш тип ҡушалар. Татыу ғына йәшәп китәләр. Татлыбайҙың бер дуҫының ир балаһы тыуа, уға Кәрим тип ҡушалар. Кәрим менән Гөлйемеш бергә уйнап үҫәләр. Улар бер-береһен яратышалар. Ил араһында Кәрим Гөлйемеш өсөн, Гөлйемеш Кәрим өсөн тыуған инде тип һөйләүҙәр ҙә ишетелә. Улар араһындағы мөхәббәт,
торган һайын үсә, көсәя бара. Улар бергә тормыш корырга, тормышның шатлыктарын, авырлыктарын бергә уртаклашып үткәрергә вәгъдәләр биришәләр. Зур йыйын якынлаша. Был байрамга бөтә башкорт йорты йыела. Йыйын 40 тау башында үткәрелергә тиеш була. Был тау бейек тә, текәлә. Таудың башына бары бер генә хукмак менә. Башка бер генә лә юл юк. Бына ошо тау башында йыйын үткәрелә. Тап ошо вакытта Маврин үзенең кешеләре менән икенче тапкыр башкорт йортына килеп төшәлә, ошо үткәрелә торган байрамга катнаша. Бына уендар башлана, йөгерешәләр, бейешәләр, курай уйнайдар. Бер вакыт Кәрим майданга сыгып баса. Исемле батырдарды көрәшкә сакыра. Уга каршы күп кенә карт батырдар сыга. Егет уларның бөтәһен дә йыга. Шунан халык Кәримдең курай уйнавын һорай. Курайдан аккан моң бөтә йыйынды басып ала. Итер ел итүеннән туктай. Бөтә дөнья курай моңына күмелә. Шунан Кәрим ук ярышына сыга. Унда ла ул ал бирмәй. 20 адым ердән торып, энә күзенә тидерә. Шунан югары урында утырган Аллаяр мулла аксакалдар уны сакырып алалар да: "Һинең кебек егеттең булганы ла юк ине тидер. Был майданда һине көрәштә лә, уенда ла егемесе сыкманы. Шуның өчен һиңә күңелең теләгән бүләкте бирергә тиешбез. Әйт, күңелең нәмә теләй?" "Мин хәзергә бер нимә лә әйтә алмаем", дип җавап кайтара егет. "Һиңә уйларга вакыт бирәбез. Бына, ошо агастың күләгә фәлән җиргә еткәнгә тиклем теләгеңдә әйтерһең. Теләгең безнең өчен закон буласак." Шул арала майданга Гөлйемеш сыгып баса. Уны күрүгә халыктың йөзе иртәнге таң кебек асылып китә. Гөлйемеш йырлай. Уның йырын бөтәһе лә таңга калып тыңлай. Гөлйемеш бейей. Уның бейеүе бөтә тамашаучыларның йөрәген җилкендерә. Шунан югары урында утырган Аллаяр мулла Маврин аксакалдар уны сакырып алалар да: "Үзеңнең матурлыгың, оста бейеүләрең өчен иң кыйммәтле бүләк алырга тиешһең. Без һинең турала кәңәшләшкәндән һуң шундай карарга килдек. Һин безнең кунагыбыз булган, шулай ук динебезне кабул иткән Мавринга тормышка сыгырга тиешһең." Был һүзләрне ишеткәч, Гөлйемештең күз алдары караңгыланып китә. Уның эргәһенә Кәрим сыгып баса. "Хөрмәтле карттар, Гөлйемеш бер вакытта ла сит елдән килгән сит кешенең катыны булмаясак. Хөрмәтле байдар, һез минең күңелем нәй-нәмә теләгәнен һорагайныгыз, минең бер теләгем бар. Һез мине Гөлйемеште кәләшлеккә алырга рөхсәт итегез. Без уның менән бер-беребезне яратабыз." Табын тып-тын кала. Табын башлыктарының Кәримгә ни җавап кайтарыбын сабырһызлык менән көтә. Шул арала Аллаяр мулла торып әйтә: "Без ризабыз. Тик Гөлйемеш һинең катының булһын өчен тагы ла бер һынау үтәргә тиешһегез. Илдең өлкәндәре һезгә тагы ла шул хәзер вакыт бирә. Бына, ошо агастың күләгә фәлән җиргә еткәнгә тиклем һез Гөлйемеш менән икәүләп, анау хукмактан башка юл табып, тау астына төшәргә тиешһегез." Был һүзләрне ишеткәч, Гөлйемеш менән Кәримдең йөзләре болыт кебек агарып китә. Уйга сумалар. Был тау башыннан бары карагыш канатына гына утырып төшәргә мөмкин. Башка бер генә лә юл юк. Улар икәүләп тауның иң бейек башына менеп басалар. Кәрим курай уйнай. Гөлйемеш курайга кушылып, моңлы иттереп йыр уда. Без
Шунан улар икәү тау ашынан һикереп төшөп һәлак булалар. Шул вакыт халык араһынан Байрамбикә килеп сыгала, Маврин янына килеп: Ел элек һин мине рәнҗетеп киттең, хәзер кызыңдың башына еттең! Дип ергә йыга. Был вакыйгага халыктың йөрәге түзмәй. Аллаяр муланы Мавринды һөңгегә күтәреп алып тау астына ыргыталар. Кәрим менән Гөлйемеште тау астынан эзләп алып, Карагаяга сергәнә күмәләр. Давыллы көндәрдә Карагай агасының ботактары уларга баш ия. Көсле елдәр үлемде йенгән мөхәббәт тураһында моңлы иттереп йыр һуҙа. Буаттың урталары тирәһендә, Таштугай буйында өйөр-өйөр йылҡыһы, 20-30-лаган һауын һыйыры һәм һанһыҙ күп ваҡ малдары булған бер бай йәшәгән. Был байҙың бер генә бөртөк аҡылға кәм алйот улы булған. Шулай булһа ла уны ел-ямғыр тейҙермәй үҫтерәләр, был инде шулай егет ҡорона етә. Бай үҙенең байлығы менән түңгәүер үҫәргән ырыуҙар араһында дан тотһа ла, уның алйот улы барлығы күптән инде билдәле була. Һәм ул шул арҡала был ырыуҙар араһынан үҙенең алйот улына кәләш таба алмай. Инде ул уға кәләш эҙләп, икенсе Бөрйән волосы Әхмәт ауылына килеп туҡтай. Был ауылда һунарсы, мәргән уҡсы, ат-таҫта йөрөү менән дан алған урта хәлле бер кеше йәшәй. Ошо ғаиләнең һылыуҙарҙың да һылыуы, аҡыллыларҙың да аҡыллыһы, зифа буйлы, сәсән телле, оҫта йыраусы берҙән-бер эшлекле ҡыҙҙары ла була. Ошо уҡ ауылда оҫта һүҙле, йырсы, ҡурайсы һәм маһабәт кәүҙәле бер шәп һунарсы егет тә була. Ҡыҙ менән егет йәштән үк бер-береһен яратышып, тәрән мөхәббәт тойғоһо кисерәләр һәм береһе алмаҡ, икенсеһе бармаҡ булып һүҙ ҡуйышалар. Йылдарҙың береһендә ҙур ғына йыйын үткәрелә. Йыйынға төрлө яҡтарҙан бик күп халыҡ йыйнала. Йырсылар, ҡурайсылар, бейеүселәр, мәргән уҡсылар, бәйгелә ярыштырыр өсөн йүгерек аттар ҙа алып киләләр. Ат сабышында ҡыҙҙың атаһының аты беренселекте ала. Ҡурайсылар һәм көрәшселәр ярышында ҡыҙҙың һигән егете, ә йырсылар араһында ҡыҙ үҙе беренселекте ала. Көмөш балда үтә уҡтан атыу, ат өҫтөндә сабып барған килеш ерҙәге көмөш шумлыҡтан тылып алыу буйынса егет беренсе урынды, икенсе урынды ҡыҙ ала. Ярыш бөткәс тә, ҡыҙҙың ата-әсәһе ҡыҙ менән егеттең батырлыҡтарына, һөнәрле һәм таһыллы, икеһе лә сәсән һәм һүҙгә оҫта булыуҙарына һоҡланып, үҙҙәренең берҙән-бер ҡыҙҙарын егеткә вәғәҙә итәләр. Ҡыҙҙы батыр егеткә вәғәҙә иткәндәр өсөн байҙар һәм бай балалары ҡыҙҙың атаһына һәм егеткә үс тота башлайҙар. Нисек кенә булһа ла ҡыҙҙы, йә егетте юҡ итмәксе булалар. Ә Таштуғай байы, яусы артынан яусы ебәреп ҡыҙҙың атаһының башын әйләндереп бөтә. Күберәк мәһәр һорап ҡараһам, бәлки күнмәй ҡайтып китерҙәр тип уйлап, ата үҙенең ҡыҙы өсөн ҙур мәһәр һорай. Ә бай һораған мәһәренән дә күберәк мәһәр, йөрө менән йылҡы биреп, ҡыҙҙың атаһын мал байлығына мауыҡтырып, ҡыҙҙы үҙенең алйот улына кәләшлеккә иттереп тә ҡуя. Эште даҡҡа һуҙмайынса ҡыҙҙы Таштуғайға алып ҡайтып китәләр. Ҡыҙ
Килен булып төшкәс тә хатын-кызларга хас булган сабай бисәнең бүтәшләрен эшләй башлай. Иртә таңдан алып киске караңгыга тиклем йөгереп эшләп йөри торгас, тәмам хәлдән тая, арый, ябыга, как-һөяккә кала башлай. Етмәһә, ире Мәҗнүн алыйыт, кәләше менән йүнләп һөйләшә лә белмәгән бер бәндә. Хәзер килеп, көндән-көн ябыгы гына түгел, моңая, һыргая, тауган авылын, һөйгән Уралын, һөйгән егетен һагына, уның күкрәгендә һагышлы моң йыр туа. Ямлы яй көндәренең береһендә, Таштугай буенда яйлауда ултырганында бай хуҗа үҙенең ҡомғанын алып тәһәрәт алырға тип сыҡһа, килененең моңланып, илап, һаҡтап йырлаған тауышын ишетә. Ишеккә ем алды ай йәшел таш, ниңә илайһың, киленем, башың йәш? Мин иламай ҡайным, кем илаһын? Мәжнүн ирдә йөрөй бит ғәзиз баш. Ҡайны килененең яуабын ишеткәс тә бик аптырап ҡала. Сынлап та, улының Мәжнүн алйот икәнлеген ул яҡшы белә. Килененең зарығып йәшәгәнен дә күптән инде белә. Шуға күрә унда йәлләү тойғоһо уянып китә. Киленен кире Уралына, тыуған ауылына ҡайтарып ебәрергә кәрәк тип, ул уның тыуған ырыуҙарын һәм ата-әсәһен ҡунаҡҡа саҡыра. Мәжлес башланғас та, бай был табындың ни өсөн саҡырылғаны тураһында әйтә лә, килененә һүҙ һөйләргә рөхсәт бирә. Ә килене шаршау артынан ғына тороп һүҙ башлай. Таштуғайҡай буйы елле ялан, ышыҡланам тиһәң дә сауҡа юҡ. Биргән генә кейәүең атай теремек түгел, сер һөйләр инем дә юны юҡ.
Таштуғайдың хайрар құштары аз, хайрар құшқайдары лаққаз екен. Урал тупрақтары мені өзіне тарта. Әлі ғұмыркәйім менің азым екен. Атайына өкке хүздер әйтіп қазилай башлай. Мәжлескә йылған кішілер аптырашып китәләр, киленді әлләп илашалар. Һәм киленді кире Уралына, тауған ауылына қайтарыға кәрәк дип байға итәләр. Қызды ата-әсәһе кире Уралына алып қайтып китә. Қыз тауған ауылына қайтқас та һөйгән егетін күпме генә теләһә таба алмай. Кемдән генә һорамаһын, береһе лә берни дип тә әйтмәйҙәр. Тик егеттең йәндә күреп йөрөгән дуҫтары гына уның дошмандары тарафынан үлтерелеүе тураһында әйтәләр һәм уның ҡәберенә алып барып күрһәтәләр. Көндәрҙең береһендә ҡыҙ тауышһыҙ, тынһыҙ ғына юҡ була. Эҙләй торғас, ҡыҙҙың үле кәүҙәһен һөйгән егетенең ҡәбере өҫтөндә табалар. Ҡыҙ үҙ күкрәгенә үҙе бысаҡ ҡаҙап, һөйгән егетенең ҡәбере өҫтөндә үлгән була. Егеттең йәндәй дуҫтары ҡыҙҙы шул урынға күмеп, ҡәберҙе икеһенә йәнәшә итеп ҡайталар. Уларҙың көй моңдары һәм йырҙары халыҡ араһында бик тиҙ таралып китә. Телдән телгә, быуындан быуынға күсә килеп, әле лә булһа башҡорт халҡы был көйҙәрҙе яратып йырлай һәм ҡурайҙа уйнай. Рәсәйгә ҡушылырҙан алда башҡорт халҡы менән ҡаҙаҡ халҡы күрше йәшәһәләр дә, татыу йәшәй алмағандар. Ике милләт тә бер-береһенең өйөр-өйөр йылҡыларын баҫып алып ҡайта торған булғандар. Береһенең малын талауҙы барымта тип, икенсеһенең малын ҡайтарып алыуҙы ҡарымта тип атағандар. Бына шулар ҡалай ике милләт араһында йыш-йыш һуғыштар, туҡмауҙар булып торған. Күп ваҡыт ҡаҙаҡ батырҙары башҡорттарҙың һылыу-һылыу ҡыҙҙарын һәм ҡатындарын да баҫып алып ҡайта торған булғандар. Бының менән улар бәһлеүән кәүҙәле, ласын күҙле башҡорт тоҡомон үҙҙәрендә ишәйтеүҙе маҡсат итеп ҡуйғандар. Бер ваҡыт башҡорт батырҙары ҡаҙаҡтарға барымтаға барып, уларҙың өйөр-өйөр йылҡыларын баҫып алып ҡайталар. Был йылҡыларҙы Ирәндек тауы ҡуйынындағы кәртә ташҡа бикләп ҡуялар. Был урын Талҡаҫ күле янындағы Әбек ауылы менән Иҫән ауылы уртаһында. Уның 50 метр самаһы ғына асыҡ яғы бар, ә ҡалған өс яғы бейек ҡая таш менән уратып алынған. Кәртә ташҡа 500-600 башлап мал һыйған. Ҡаҙаҡ батырҙары бер нисә тапҡыр килеп ҡараһалар да, йылҡыларын кире ала алмағандар. Улар хәҙер үс алыу өсөн башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарын урламаҡ булып, уңайлы ваҡытты көтөп, һағалап йөрөй башлайҙар. Тап ошо ваҡытта беҙҙең Иҙелбай ауылында береһенән береһе һылыу, 7 ҡыҙ йәшәгән. Улар бәләкәй саҡтарын уйнап көлөп үҫкәндәр, татыу булғандар. Ҡыҙ ҡырына үҫеп еткәс, үҙҙәре көй сығарып шул көйгә таҡмаҡ әйтешеп бейешкәндәр. Бер саҡ ҡыҙҙар тау башына йыуа йыйырға сығалар.
тау башында тақмақ айтышып йөргән сақтарында бер көтеү казак батырлары килеп сыгып кызларның етеһен дә казак далаларына алып китәләр. Бер тирмәгә бикләп куялар. Кызлар касып китмәһен өчен аяк табандарын телеп, ат кылын ваклап табан яраларына хибәләр. Аяктары һызлаудан яфа сиккән кызлар, ашамагандар, эсмәгәндар, көмөтен ыйлагандар. Улар я үләргә, я касырга дип һүз куйышалар. Кызларга ашарга ит алып килгәндәрендә итте турап ашаусын бысакта килтерәләр. Кызлар бысакта алып калып эргә кирәгәне кыркып куялар. Икенче көн бысакты кире тапшыралар. Өченче көн айһыз караңгы төндә эргә кирәгәне асып, киер астынан сыгып, юлһыз ердән тысмал менән тыуган ил ягына карап йөгерәләр. Бире артынан бире каса торгас, кызлар аяктары һызлаударын оныталар. Оскан коштай талпынып йөгерәләр. Таң атып килгән бер мәлдә кызлар артынан казак батырлары куып йетеп киләләр. Кызлар Яугөлгә килеп җитәләр. Яшеренергә урман булмагас, кызлар Яугөл күленә барып сумалар. Тап шул вакыт казак батырларын башкорт батырлары каршы ала. Ике арала хугыш башланып китә. Ике якта бер-берен еңә алмагас, ярашу өчен һөйләшергә һүз куешалар. Һөйләшү һөдемтәһендә башкорттарга ете кызды, казак батырларына уларның йылкыларын кире кайтарып бирергә һүз куешалар. Күл камышлыга араһынан Идибикә исемле бер генә кызды табып алалар. Калган 6 кыз һауга батып үлгән. Идибикәне авылга тәсәһенә алып киләләр. Еләс булһын өчен тау башына сатыр кырып, шул сатырда тоталар. Әсәһе кызының аягындагы ялдарын сүпләй торгас, узак вакыттан һуң аякка бастыралар. Бына шуга күрә лә был тау Идибикә тауы дип атала. Ошо фаҗигале хәлдән һуң Яугөл күлен Кылтабан дип тә йөрөтәләр. Күлдең тарихын белмәгән кешеләр Кылтабанды Күлтабан дип тә йөрөтәләр. Ете кыз халык күңелендә акланып килә. Хәзер был көйгә башкорт курайсылары катын-кызларны бейтәләр. Ете кыз башкорт биюләре ансамбленең репертуарында төпле урын алган милли биюе. Ул әсәрнең тамырлары тимәк, алыс булаттарга барып тоташа. Патша Наполеон Рәсәйгә яу менән килә дигән хәбәр яшен тизлегендә илгә таралган. Наполеон гаскәре оста угыша, коралдары күп, гаскәре ашлыкка төшкән саранча һәм узган yerендә бер нәмәле калдырмай кырып килә имеш. Мәскәүде калдырып сигенергә мәҗбүр булган дигән хәбәр халыкның йөрәген әрнеткән, намытына тигән. Урал ыласындары нимә карап торалар икән? Һай егеттәр, батыр ирдәр, кайда һезнең намытыгыз?
Ниңә дошмандан изге еребезде тапатаһығыҙ? Ҡуҙғалайыҡ ил менән, дошманды еребеҙҙән ҡыуайыҡ. Барығыҙ ҙа атҡа атланығыҙ, яу ҡайтарырға йүнәлегеҙ, тип ил ҡарттары халыҡҡа оран һалған. Ошо саҡта Аҡбуҙ атына менгән Ҡаһың исемле яугир түрә килгән. Тирә-яҡтағы 20-нан алып 50 йәшкә тиклемге ир-егетте бер урынға йыйып алған да. Ҡәҙерле атаның таянысы булған ил батырҙары. Тыуған Рәсәй ерен Наполеон дошман яу менән килеп баҫты. Ошо көндәрҙә изге еребеҙҙе бысраҡ аяҡтары менән тапай. Халыҡ ҡанын бер дә юҡҡа ҡоя. Мал мөлкәтен талап, ауыл ҡалаларҙы яндырып көлгә осора, тип ир-уҙамандарҙы яуған дөгән. Һәм былай тип дауам иткән. Уралдың батырҙары йәнен-тәнен аямай һуғышып дошманды тармар итә. Әммә дошман ҡәһәрләнеп ғәҙерләнгән. Хан яғынан да өҫтөн. Беҙ, Уралдың улдары, уларҙан да нығыраҡ ғәҙерләнеп, дошмандан өҫтөн булып, уларҙы илебеҙҙән ҡыуып, үҙ маҡамында бағындырып тонсоҡторорға тейешбеҙ. Мин һеҙҙе шуның өсөн өйрәтәм. Икенсе булып торған егет ҡамсы менән уңлы-һуңлы атының түшенә һуғып, бағаналар араһына инеп киткәс тә, уң ҡулына ҡылысын, ҡулына һөңгөһөн алып, уңлы-һуңлы бөтәһен дә сабып сығып, һөңгөһө менән һуңғы сәпте сыйып ырғытҡан. Ҡарап тороусылар ул егеткә һоҡланып, ҡул сапҡандар. Ҡаһым егетте үҙ янына саҡырып алған да. Ҡайһы яҡтан, кем булаһың тигән? Төйәләс буйынан, Ишнияз Кинйағолов. Афарин, яҡшы әҙерләнгәнһең. Мин һине 100 башы итермен. Шул саҡ халыҡ араһынан бер ҡыҙ Ишнияз янына киләлә. Татлылығың өсөн рәхмәт. Батыр да булырһың. Бына минән һиңә бүләк. Тирләгәндә нурлы йөҙөңдө һөртөрһөң. Ауыр саҡтарыңда мине иҫкә алырһың тигән. Рәхмәт, халыҡ. Исемең кем була? Гөлбаҙыян. Бүләгең көс дәрт бирер. Мөхәббәтең ысын булһа, дошманға нәфрәт тыуҙырыр. Еңеп ҡайтыуға юл ҡыҫҡа булһын. Ҡаһым Тура әфәнде, минең ағайым бар ине. Яуға сабырға тип, кейем һалымдарын, эйәр өпсөндәрен әҙерләп бөткән ерҙән йылан ағыуынан вафат булып ҡалды. Шул кейемдәрҙе яҡташым булған, һыналышта алдынғылыҡты бирмәгән Ишниязға бүләк итеп биргә рөхсәт ит тигән. Унда егеткә кейем генә түгел, үҙеңде лә килен итеп бирергә кәрәк, тип шаяртып ҡуйған ти Ҡаһым түрә. Гөлбаҙыян һүҙен дауам итеп. Ағайым матур да, батыр да, һөйкөмлө лә мөхәббәт тә ине. Тик ғүмере генә оҙон булманы. Әммә дошман яуын ҡырғанда, минең ағайым өсөн дә усал. Батыр бул, ҡурҡаҡ булма. Тыуған илебеҙгә, үҫкән еребеҙгә емен-һау әйләнеп ҡайтыуыңды теләп, ошо кейемдәрҙе бүләк итәм. Тип Ишнияздың башына төлкө бүрек, өҫтөнә аҡ буҫтау сәкмән кейҙереп, биленә йәшел билбау быуып ҡуйғанда. Ә быныһы баш бирмәгән юлдашың атыңа. Аҡ серге, көмөш күмелдерек, көмөшләтелгән йүгән менән 10 аршынлы сылбыр, ҡанъяғыңда ҡымыҙ йөрөтөргә моҡса иленеп ҡуйылған. Яуҙа илеңде онотма. Ерҙән көс ал, дошманыңдан үс ал, тип һүҙен бөтөргән Гөлбаҙыян. Шул ваҡыт ауыл муллаһы Ҡаһымдың эргәһенә килеп, ҡыҙ кешенең ерҙәр ололар алдына сығып һүҙ һөйләүе, бүләк биреп тороуы бер ҙә килешеп етмәй шәриғәт алдында, Ҡаһым әфәнде. Шундай ҡыҙҙар да, бүләктәр ҙә күберәк булһын ине. Шәриғәттә, хөкүмәттә бик ҡәнәғәт булыр ине, тип Ҡаһым түрә мулланың һүҙен ҡырт китеп ҡуйған ти. Һыналышта алдынғылы күрһәткән һыбайлыларҙы бер урынға йыйып алған да Ҡаһым түрә. Һыбайлы ғәскәрҙәр, хәҙер бөтөнөгөҙ ауылдарығыҙға таралығыҙ да бер аҙна үтеү менән ошо урынға йыйналығыҙ. Шунан губернатор ҡушҡан урынға китербеҙ. Хәҙергә хушығыҙ, тип Ҡаһым түрә ҡайтып киткән. Эңер төшөп, тулай арҡан буйы ҡабалата үҫне күтәрелгәс, Гөлбаҙыян менән Ишнияз һыу буйына йөрөргә сыҡҡандар. Егет һүҙ башлаған. Гөлбаҙыян, күрәһеңме ағас япраҡтарын?
Тирәк-мирәк һинең һары сәсең һымак һаргая ала башлаган. Ул инде көҙ билдәһе. Минең сәсем һиңә көҙ билдәһе булып күренәме? Улай ук түгел дә. Шулай да айырылышу билдәһе һымак күренә. Иртәгә мин яуға китәм, дошман менән алышырға. Ә һин ҡалаһың тыуған ерҙә. Кемде булһа ла көтөрһөң. Кемде булһын? Һине көтөрмөн, Ишнияз. Ярай да, үҙеңдә тороп һары сәстәрең ағарғансы һөйһәң. Йөрәгем һине яҡын күрмәһә, ил ағаһы булған ҡаһым түрә менән ауыл ҡарттар алдында һиңә бүләк биреп, һыналыш ярышында үҙеңде ҡаршылап та тормаҫ инем. Шуға күрә лә бит мулла. Шәриғәт был сыҡыр. Уға был яҡын тирәлә кейәү сыҡмаҫ. Әгәр дә мәгәр кем дә булһа, никах уҡытырға тип саҡыра торған булһа, ике аяғымдың береһен баҫмаясаҡмын. Бәддоға ҡылам тип һөйләгән. Минең йөрәгемдә һинән башҡа бер кем дә юҡ, Ишнияз. Минең һиңә булған мөхәббәтем камил. Йөрәгем саф. Был донъяла һиндә мин бар. Минең бер генә теләгем никах уҡытып китергә ине. Ә мулла беҙгә никах уҡымаясаҡ. Һин тыуған илебеҙгә имен-һау әйләнеп ҡайтһаң, беҙҙең никах шул булыр. Минең күңелем бер ҙә ышанмай. Шигем бар. Әйт шигеңде. Мәрхүм булған ағайыңды бик ярата инем. Уның менән дуҫ та, ҡорҙаш та инек. Ә был ағайың һөйкөмһөҙ. Байҙар, түрәләр, муллалар тирәһендә сыуала. Шуға күрә һинең өсөн борсолам, Гөлбаҙыян. Әсәйем булһа, бәлки уның һүҙен юғалмаҫ инем. Ә ағайым минең холоҡто яҡшы белә. Өҫтәүенә һинең менән булған хәлде үҙ күҙҙәре менән күрҙе. Шулай булғас, борсолма ла, шикләнмә лә. Улайһа, вәғәҙә. Вәғәҙә. Эх! Ана күрәһеңме, күл өҫтөндә ике йөрәк. Улар да аяҡ тоһонда парлашып йөҙәләр. Эх, янымда уҡ ҡаҙағым булһа, атыр инем үҙҙәрен. Ярамай, батырым. Улар да икәү, беҙ ҙә икәү. Ҡарҙым, алмайыҙ
тирә-яктан билдәләнгән көнгә, тәгаенләнгән сәгатькә яу кайтарга барусы һыбайлы яугирдәр килеп тә еткән. Йөз баштары яуга китүсләрде тикшереп беткәс, Ишнияз алга сыгып: "Яуга да торга килүселәр, яугирдәр, халык менән хушлашырга, теләк әйтүселәргә, уйнап көлөргә 2 сәгать миһләт бирелә. Курайсылар хушлашу көен уйнау менән аттарга менеп алга сыгабыз", дип әйтүгә, одата килүселәр һыбай торган егеттәргә бүләк итеп кулъяулыктар, янсыктар, ендән бәйләнгән бирсәткәләр, кайберәүләре вәгъдә бүләге итеп балдак, йөзек, беләзек бирешүләр башланып киткән. Гаскәрдәр яуга китүгә бер аҙна вакытта уҙмаған, ауыл муллаһы ҡыҙҙың ағаһын мәсеткә саҡыртып алған. Ҡустым, һинең ҡарындашың ырыуҙа булмай торған ғәҙәт сығарып, бөтөн әҙәм алдында кешеләргә йөҙөн күрһәтеп, шәриғәткә ярамаған инсафһыҙлык, әҙәпһеҙлек эшләне. Шул көндән алып йәш елкенсәктәр араһында әҙәп һаҡлау бөтә башланы. Ауылыңдың исемен, муллаңдың хәтерен һаҡлап ихтирам итһәң, тиҙ көндәрҙә ҡарындашыңа сара күр, тигән. Ниндәй сара, мулла хәҙрәт? Ауылдан алыҫ ерҙә булған үҙемәк берәй йолҡошҡа кейәүгә бир ҙә шунда уҡ оҙат. Никахты һиңә уҡырға тура килер бит, хәҙрәт. Никахты мин уҡымаясаҡмын. Мәзиндән уҡытырһың. Гөлбаҙыянды кейәүгә биреп оҙатып ебәргәс тә, мине саҡырып алырһың. Мәрхүм булған атайыңа Ҡөрьән уҡырмын. Үҙеңә кәңәш биргәнем өсөн хәйеренә берәй һарыҡ бирерһең. Башҡаса минең күҙемә күренеп йөрөмә, тип мулла ҡыҙың ағаһын мәсеттән ҡыуып ҡайтарған ти. Гөлбаҙыяндың ағаһы бер кемгә белгертмәй ауылдан китеп юғалып тора. Ҡалын малдарын алып, ҡоҙаларҙы саҡырып та ҡайтҡан була. Шулай ҙа ҡыҙ нимәлер һиҙенеп ағаһынан: Һыйыр менән һарыҡты ҡайҙан алдың? Баҙарҙан һатып алып ҡайттым. Һатып малдар алыр булғас, ниңә еңгәм менән икәүләп быш-быш килеп һөйләшеп, нимәгәлер әҙерлек алып бараһығыҙ? Һинән йәшерен батырын түгел, ҡарындаш. Ҡоҙалар килә. Һине кейәүгә бирҙем. Нимә? Ишниязың үлгән, бына хаты. Һарыла сәсем тип яҙылған һүҙ ышанырға мәжбүр иткән. Сөнки был һүҙҙе Ишнияздан башҡа бер кем дә әйтмәй торған булған. Ҡыҙ егеттең үлеме тураһында ишеткәс, илаған да, яҙмыштан уҙмыш юҡтыр инде тип, кейәүгә сығырға ризалығын биргән. Яуыз ағаһы 3 көн, 3 төн ҡунаҡ иткәндән һуң, ҡоҙалары менән бергә Гөлбаҙыянды ла оҙатып ебәргән. Кутузов янарал Наполеон ғәскәрҙәрен тармар итеп, дошмандың мәркәз ҡалаһы булған Парижда еңеү тантанаһы уҙғарып, еңеүсе ғәскәрҙәренә илгә ҡайтып китергә фарман биргән тигән хәбәр йәшен тиҙлегендә илгә таралған. Бына бер көн күкрәгенә миҙал таҡҡан Ишнияз да ҡайтып төшкән. Ауылдаштары уны уратып алғандар да һораша башлағандар. Я, Ишнияз ҡусты, иҫән ҡайтҡанһың, күренеп тора. Нисек яу ҡайтарыуығыҙ тураһында һөйлә? Яуҙың төрлө яғы бар инде ул. Ҡасан шатланаһың, ҡайберҙә илаған, күҙ йәштәр түккән саҡтарҙа булды. Ә күтәрә алмаҫлык ҡайғы шул булды. Дошманды еңеп, тыуған илгә юлға сыҡҡанда, ҡаһым түрә ағай вафат булып ҡалды. Владимир тигән ҡалайынында ерләп, ҡан илашып, ҙур ҡайғы менән юлға сыҡтыҡ. Ҡалғанын һуңынан һөйләрмен. Һеҙ миңә шуны әйтегеҙ, Гөлбаҙыян ҡайҙа? Мине көтәме икән? Тип һорағас,
Тыңлап ултырусылар тынып калгандар. Күңелеңә авыр булһа әйтәйем, кустым. Һин яуга киткәс тә Гөлбадыян кияүгә сыгып китте. Харылайсыз быны эшләмәс. Мугайын уның башын агаһы ашагандыр. Дөрес, кустым, агаһы. Кара йылан. Үҙ һүҙен һүҙ иткән икән. Ярай. Мин дә үҙ һүҙемде һүҙ итмәһәм, егет булып башыма бүрек киеп йөрмәйәсәкмен. Тиҙҙән Ишнияз үҙ һүҙен һүҙ итеп, Һарылайсәсте алып ҡайтып, донъя көтә башлаған. Ауыл муллаһы ҡыҙың ағаны мәсеткә тағы саҡыртып алған да: «Ишеттеңме? Ишнияз йылҡыш миҙал тағып ҡайтҡан. Үлгән тип хәбәр таратҡан булдык. Үлеү түгел, яраланмаған да». Нишләйбеҙ, Алла илсәһе, мулла хәҙрәт? Нишләйбеҙ тип ни? Ауыҙ асып елкәне биреп һорарға ярамай. Хәҙер мин губернатор хәҙрәттәренә ялыу ябам. Яғни, Ишнияз яуҙан ҡайтып, шәриғәткә ярамаған эштәр эшләп, законға хилафлыҡ итеп йөрөй. Ул ғына ла етмәгән, кешенең никахлы ҡатынын тартып алды. Ауылда муллаға, түрәләргә ҡаршы һүҙ йөрөтә. Шуны килеп тикшереп, Себергә дә тағдин итеп ядам. Байдар, муллалар, түрәләр, губернатор хәҙрәттәрен ҡаршы алырға әҙерләнә лә башлаған. Бына бер саҡ ағас башында юлдан килеүселәрҙе күҙәтеп тороусы. Губернатор ғәскәре менән саң туҙҙырып беҙҙең яҡҡа килә тип ҡысҡырыуы булған. Ишнияз ағас төбөндә ятҡан һыйыр ҙурлыҡ ташты күтәреп ҡайындың асаһына һалған да, ғәскәри кейемен кейеп менеп ултырған. Ауыл кешеләре баштарын эйеп губернаторҙы ҡаршы алырға торғанда, алдан килгән сапҡынсылар таш өҫтөндә эре генә ултырған Ишниязды күреп ҡыҫмаҡ ҡалырға тип торғанда, губернатор ҙа килеп еткән. Тор, һалдат, ни эшләп таш өҫтөндә ултыраһың? Һине көтөп ултырам, губернатор әфәнде. Ә ни өсөн таш ҡайын асаһында? Һине юғарынан ҡарау өсөн, губернатор әфәнде. Ә ниңә юғарынан? Түбәндә булһам, күрмәй үтеп китәр инең. Ә юғарыла ултырғас, иғтибарымды үҙемә тарттым. Кем булаһың? Француз ғәскәрҙәрен еңеүселәрҙән бер вәкил. Һалдат Ишнияз Кинйағолов. Шул ваҡыт ауыл муллаһы, губернатор эргәһенә килеп: «Ҡатынының исеме Гөлбадыян, шул инде кеше ҡатынын тартып алыусы һалдат». Ошо Ишнияз һалдат Кинйағоловмы? Тас үҙе, губернатор әфәнде. Ялыу яҙыусы һинме, мулла әфәнде? Мин. Парижда булып, миҙал алып, мәргән егет Батырҙа булып ҡайтҡан. Ялыу яҙып насар эшләгәнһең, мулла әфәнде. Губернатор Ишниязды повозка янына саҡырып ала ла: «Любезники, любезар, молодец. Белокураяң менән рәхәтләнеп йәшә», тип Ишнияздың яурынынан тапап һөйөп муллаға: «Господин мулла, һалдатҡа теймә. Үҙеңә насар булар. Һалдатты хуплағыҙ, ҡотлағыҙ, насарлыҡ эшләмәгеҙ», тип үҙ юлына китте, ти. Сөнки ул әле генә яуҙан ҡайтҡан Батырҙың халыҡ араһында ризаһыҙлыҡ тыуҙырыуынан ҡурҡҡан. Шулай итеп, Ишнияз менән Һарылайсәс бергәләп ғүмер итеп, бала сағалы булып, донъя көтөп киткәндәр. Бүйük немец шағиры Йохан Вольфганг Гёте менән Веймарда осрашҡандан бирле ҡаһым түрә үҙендә дәрт, көс һәм мәңге юйылмаҫ хистәр, рухи байлыҡ өҫтәлеүен тойҙо.
Шул вакыттагы барлы күренештәр дә уның күз алдынан китмәне. Башкортларны бөек шагыйрь ничек итеп каршылавы турасында гаскәр командирлары кызыксынып сорашты. Баксала, сәп атышуларын кахым түрә иткәс, гаскәр командиры янланды. Сәп дигәндәй бер мәрәккә вакыйга исемә төште. 7нче башкорт полкы егетләренең уктардан сәп атышып, күп кешеләрне гаҗәпкә калдыруларын ишетмәдегезме? Дип сораны ул. Ишетмәнем, һезнең галәнәптәре тине капыл һагайып. Бер яманлык кылмагандардыр бит. 7нче полк егетләре уктардан сәп атышкан вакытта. Гаскәр командиры тура җавап кайтарырга теләмәне. Үзем күрмәгәс, белмәем. Был хакта штаб начальнигы белә дип, эргәһендәге полковникка мөрәҗәгать итте. Шварцнан кисә бер йомыш менән килгән офицер күргән ул кызыклы хәлдә тинелә полковник ашыкмай гына һөйләргә тотынды. Наполеон гаскәрен кыйратып, Парижга тиклем барып җиткән рус гаскәре Пруссиялыгы бәләкәй генә Шварца улаша кайтты. Тик казактар менән һабайлы башкорт егетләре генә ула һугылмай уттылар. Бөтә дөньяга дан яулаган төн якамурдарын күрмәенсә тыныслана алмаясагын аңлаган Шварцаулы князы Карл Гюнтер 6 сакрым алыслыкта туктаган 7нче башкорт полкы егетләрен үзенә кунакка сакырды. Ул ебәргән сапкын китүгә ярты сәгать самаһала узманы. Башкорт егетләренең ян фарман сабышып килүләрен алыстан ук төсмерләп, Шварцаулы кешеләре елганың уң як ярында урынлашкан сиркәү каршыһында яйнала башланалар. Горур кыяфәттәге башкорт егетләренең төн якамурдарының өс киемдәрен, һөңгеләрен, яурындарына аскан ук хазактарын күргәс, улар үзара кызу бәхәсләшергә тотындылар. Ук тигән хугыш кырамалдары камыштан эшләнгән түгелме? Юк, агастан юнылган ти. Агастан юнылһа ул ук ат кырһагын үтәнән үтә тишеп сыга ала имеш диләр. Булмас, ышанмайым. Ә мин ышанам. Амурдардың ул кырамалы үлемесле булмаһа, француздардан коты алынмас ине. Князь Карл Гюнтер да ябай гына күренгән уктың үлемесле икәнлегенә шик белдергәс, башкорт егетләренең асуы кабарды. Улар үзләрен кунакка сакырган хуҗаларның атаһын танытайыкмы дигәндәй бер-беренә карашып алдылар да, ярдәреннән төшмәенсә шаулаша башланылар. Ук хадактарыбызды кәмһетер, хурлар өсөн сакырдыгызмы бында бездә? Яхшы атка менеп, кулына алган ук хадактай тигән коралын, аямаган янен, түккән канын, хис бирмәгән башкорт уралын тип-тиккә генә йырламай башкорт. Төн якамурдарының ярһуы бераз басылгас, князь сиркәүдән күккә һонылган озынсай көмбәзенә үрләп караны. Атыгыз шуга! Башкорт егетләре үзләре ханга хукмаһалар да, сиркәүгә атуда әдәпһезлек һанап, князь эргәһендәге торган священникка мөрәҗәгать иттеләр. Тимер башаклы агасук сиркәүгә зыян килтермәясәген аңлаган священниктан рөхсәт алгас, хугышчыларның бере тоскаман итмәй атып ебәрү менән зур тизлектә ускан ук, калын тимер күпләмәре тишеп озынсай көмбәзнең кап урта өлешенә барып кадалды һәм шунда турып калды. Башкорт егетләренең мәргәнлегенә гаҗәпләнгән Шварцаулы халкы ох та ох кыскырышып озак шаулашты. Бер уйлаһаң, шау-шау кубарлык та шул, тине полковник әңгәмәһен тамамлап. Ябай башкорт угы, шарҙың тимер күпләмәһен тишеп инһен өсөн, ниндәй көс һәм мәргәнлек менән атырга тиеш бит ул егет. Якташтары өсөн горурлык тойғыһы кисергән каһым еңелсә тулкынланды. Сиркәү шарының тимер күпләмәһенә кадалган ук кемдек икән? Уктан аткан батырның исемен берәү дә белмәй. Ук башняга кадалгас та, сак кыныла тукталып тормайынса башкорт егетләре артабан килдергәндәр. Кызык вакыйга. Был тарихи хокландыргыс күренештең истәлегенә сәбәпсел булган егеттең исемен асыкламау үкенечле хәл, дине гаскәр командиры. Шунан
Ни тураһындалыр оҙаҡ уйланып ултырғандан һуң өҫтәп әйтте. Эйе, билдәһеҙ батыр ошатыуы менән сит яҡтарҙа ғәжәп һәйбәт һәйкәл ҡалдырыуы ҡиммәт. Ул үҙен һынатмаған. 7-нче полктан булғас, ул егеттең исемен асыҡлауы ҡыйын булмаясаҡ. Иҫән һау ҡайтып китһәм, асыҡлаясаҡмын, дип уйланы Ҡаһым. Ләкин Ҡаһым түрәгә үҙенең тыуған төйәгенә ҡайтып етергә насип булмай. Ул көнсөлдәр һәм дошмандары ҡулынан һәләк була. Ҡаһым түрә. Ҡаһым түрә. Он 8-нче быуаттың аҙаҡтарында башҡорт ерҙәре кантонлыҡҡа бүленгән. Шул заманда икенсе бер ян булсында сәсән телле, яҡшы күңелле, данлыҡлы йырсы Ҡурайсы йәшәгән, башҡорттарҙы яҡлап түрәләр алдында русса хәбәрҙәр һөйләгән, унан Абдрахман исемле ул ҡала. Атанан күргән ук юнған тигәндәй Абдрахман сәсән телле, үткер һүҙле, үҙе йырсы ла, Ҡурайсы ла булған. Был егет атаһына ҡарағанда ла шәберәк булмаҡсы, тик уны уҡырға ебәргә кәрәк, тейешкәндәр ил ҡарттары. Шул маҡсат менән уны уҡытып ҡайтарып, үҙ ырыуҙарына кантон итәләр. Абдрахман атаһы шикелле үҙ ырыуын, тыуған-тыумасаһын ҡанат аҫтына ала, мөмкин булғанда егеттәрҙе әрме хөрмәт хеҙмәтенән, бәләгә тарғандарҙы төрмә ҡурҡынысынан алып ҡалған, һәр төрлө яһаҡтарҙы еңеләйткән. Абдрахман үҙ ырыуындағы иң һылыу ҡыҙға өйләнә, әммә бала сағалар булмағас, икенсе мәртәбә кәләш әйттерә. Унан да бала булмағас, өсәүләп татыу ғына йәшәп китәләр. Йылдар үтеү менән кантондың дошмандары ялған дәлилдәр табып ғайыпләп, уның өҫтөнән юғарыға ҡағыҙ ебәрәләр. Оҙаҡ та үтмәй түрәләр килеп төшә, уның эштәрен тикшерә башлайҙар. Абдрахман, был ялған беләнән ҡотола алмаясағын белеп, дошман ҡулына бирелгәнсе, үҙ-үҙен һәләк итмәксе була. Өйөнә ҡайта ла, аш-һыу әҙерләгеҙ, мин ҡунаҡтарҙы алып ҡайтам, ти. Тиҙҙән ҡунаҡтар килеп, мәжлес башлана. Ошонда ул атаһының һәм үҙенең дуҫ тейеп йөрөгән кешеләренең дошман булыуын күрә. Уның хаҡында хаҡты ла, нахаҡты ла һөйләп бирәләр. Кире ҡағыр әмәл юҡ. Ҡунаҡтарҙы татып бөткәс, Абдрахман ҡатындарын янына ултыртып, тубыҡтарына таяндырып ултырта ла,
Үҙе сығарған көйҙе ҡурайҙа моңло итеп уйнап ебәрә. Унан һуң былай тип йырлай. Ирәндеккәй тауҙың ай бүреһе, күк һырт икән уларҙың күбеһе. Дуҫ-иш тиеп йөрөгән ай дуҫтарҙың, дошман икән уларҙың күбеһе. Шул саҡ ҡатындары йырлайҙар. Унар ғына һумлыҡ, аюнаҡыҡ, тектерһәнә эйәр ҙә ҡашына. Булыр-булмаҫ дуҫтарға сер һөйләмә, улар етер һинең дә башыңа. Унар ғына һумлыҡ, аюнаҡыҡ, тектерһәнә эйәр ҙә ҡашына. Атам дуҫы тиеп сер һөйләмә, улар етер һинең дә башыңа. Был йырҙарҙан һуң кантон ҡурайҙан яп ҡатындарының әле береһен, әле икенсеһен бейетә лә, өс һауытҡа эсемлек һала. Үҙенә тигәненә һиҙҙермәй генә ыу һала. Унан һуң, унар ғына һумлыҡ, аюнаҡыҡ, кәрәге юҡ эйәр ҙә ҡашына. Атам дуҫы тиеп сер һөйләнем, шулар етте минең дә башыма, тип йырлай. Һауыттағы эсемлекте эсеп ебәрәләр, кантон шунда уҡ йән бирә. Һуңынан ҡатындары былай тип йырлайҙар. Егет кенә лә үлмәҫ ай булһа ине, үлһә лә күмелмәҫ булһа ине. Аҡ һандыҡҡа ғына һалып ҡуйып, һағынғанда бер күрергә булһа ине. Яҡын дуҫтары йырлайҙар. Унар ғына һумлыҡ, аюнаҡыҡ, эйәрең булыр егеттә ат булһа. Яҡын күргән дуҫтан яманы юҡ, ауыр саҡтар һиңә ят булһа. Унар ғына